Утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери бокс кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак спорт тӗсӗ Чӑваш Енре анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Валериан Соколов, Владимир Мельник, Валерий Лаптев ячӗсем ҫӗршыв шайӗнче ҫеҫ мар, тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче те янранӑ. Ҫак хисепе тавӑрма тӗллев тытнӑ ҫамрӑк спортсменсемпе вӗсен тренерӗсем. Уяв умӗн вӗсем халӑха спорт тӗсӗн илемне тата хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Бокспа туслӑ ҫын хӑюллӑ та патвар, ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ. Анчах спортӑн ҫак тӗсӗпе туслашас тесен те чи малтанах чӑтӑмлӑх кирлӗ-мӗн. Кунсеренех чупмалла, вӑй-хала ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тумалла. Кӑна бокс енӗпе чылай ҫул хушши ӑсталӑхне туптакан спортсменсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Акӑ Константин Бойко 21 ҫулта ҫеҫ-ха. Вунӑ ҫул каялла ӑна ашшӗ ҫак спортпа кӑсӑклантарса янӑ. Атӑлҫи Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫитӗнӳсем тунӑ вӑл. Кӑшӑллӑ вируса пула спортзалта хӑнӑхнӑ пек туслӑ ушкӑнпа хатӗрленеймеҫҫӗ спортсменсем. Апла пулсан та уҫӑ сывлӑшра мӑшӑрӑн-мӑшӑрӑн тренировка ирттерни хамӑра йӗркере тытма пулӑшать, пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Спортӑн ҫак тӗсне Чӑваш Енри 400 ытла ҫамрӑк кӑмӑллать. Ҫак йыша ҫулран ҫул ӳстерсе пыма шкулсемпе спорт учрежденийӗсенчи бокс секцийӗсем ӗҫлени те пысӑк витӗм кӳрет. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртура вара Шупашкар спортсменӗсем ҫеҫ мар, Муркашпа Канаш районӗсенчи каччӑсемпе хӗрсем те пысӑк хастарлӑх кӑтартнине палӑртаҫҫӗ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Николай Скворцов.